Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon. As a general rule, dapat. In fact, kung tanawin ka, one of the reasons why there's overpopulation of our traffic. Istorya Espesyal. Aton hambalan ang mga trending issue sa karon nga panahon. Muna siya ma-change ang landscape sa atong city and maka-ease ang traffic congestion. Istorya Espesyal. Programa nga makahatag importante kag mapuslanon nga mga impormasyon sa adlaw-adlaw naton nga mga buluhaton. Istorya Espesyal. Las 8 tuntun las 9 sa aga tag sa kadomingo. Dire lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Kag karon, yari ang inyong mga alaga. Mayong aga Bacolod, mayong aga Negros Occidental. Welcome sa isa naman kabahin sa inyo ginahulat nga programa kung Domingo, ang Istorya Espesyal. Ini naman ang inyo kumusya agad, patapos ko anay, Mark Salanga. Kanabi kay kasukot-sukantis mo. Good morning sa itong mga tagplamate. Today, it's May 2, first Sunday of the month. Kag una man nga, ay kadwa man niya adlaw sang bulan sang Mayo. Yes. Ano subong ng grabe, no? Kadasig lang isang hitabo, no? Kadasig lang natapos na ang more than a year nga pagtubang nato sa pandemya. Kag sa subong, padayon kita nga pagigbato sa sininga virus. No? Sa gihapon niyo kubos nga lagad, Councilor Israel Ising sa Langga. Mayong aga man sa station manager, no, na di mala magbanwa. Aksyon Rex Cantong, ang news chief sa Aksyon Radio, kag sa tanan nga tagpalamati sa Aksyon Radio Bacolod. Live kita sa Facebook page sa Aksyon Radio Bacolod. Ano bala karon ang mga topiko nga aton pagatalakayon sining aga. Pero ka interesting councilor nga aton istoryahan tungod aton ni painchindi biskan yutay lang ining redistricting nga ginaduso sa karon sa SP. Ining pagtunga sang syudad sa Bacolod sa duha ka distrito. Mangayo kami karon gabay nga background sina. Ano na bala ang bulig sang syudad sa Bacolod sa mga nasunugan naton mga kauturan. Yeah. Update naton sa COVID. And maribahin kita gali sa nasunugan na nga summer, subong mainit ang panahon, Correct. amo na nga kadamo usang sunog nga mga kaso, no? Istoryahan taman karon ang natabo sa Pungsod, India. Which is pinaka-worst. Gidya kagabi ka lang tawag ko YouTube, dumatululuha mo. Ang doktora bala mismo kahibi. Do hopeless bala. May picture gani nga siya na lang nag-provide hangin sa basang banay. Jesus Marius. Kaya why naging source of oxygen? Libo ang cases, libo ang patay. May nanay, may asawa tong ginaguyod niya for 10 hours ang yabana para masapakan lang masulod ng sa ospital. Ay, nako, kung nagapanumdong kita nga worst kita, damo pag-ayaw-yaw, damo pag-kontra, ritulukan yung India. Sus Mario Josep Santissima. Anyway, pila pagid sa aton mga istoryahan karon. Ari. Si Doc, nalipat ko sang first name ni Doc. Si Doc Jo, ano ning kuan ni Doc man, dalungid nadula di nga kun yung kuan. But anyway, Josephine Rojo. Si Doc Josephine Rojo. Siya nakaroon ng madiscuss na sa aton sining low carb nga klase sang diet. No carbs. Low. Okay, no carbs siya. Why na gid ya? Why na gid na iya? Pero iniya low carbs. And I heard wala rice. Life without no rice ang advocacy. Life without rice. Without rice on life with no rice. Istoryahan natin Kung ito kay paano mabuhi nga wala sang kanon. Wala, hindi Because sa man na literal. Pilipinas, ang meal hindi ba kumpleto kung Kung wala rice. rice. Pero sa ako niya, kung wala kaya rice siya, kaya irritable ko. Isa na sa actually sang i-discuss So, kung nga. i-discuss siya kanon dito kay, paano yung ganhimo? Nga sa pila ka tuig, wala sa rice. Kag ano ba lang ang alternatives yun eh? Kag anong ang benefits ng lawas naton nga wala ka sa rice? Kalain kung gusto mo, kaon, nag-testing ko na pala paniwang, why rice? Duwa pa ng kadlaw, may magkuhit lang sa akong, si kuhon ko. Kalain, gakurog ang unod mo kung hindi ka kabalos ang proper diet, no? Di mahatag na karon si Doc sang alternatibo. Kung ano bala makapasadya sa aton, hindi lang gali rice ang makapasadya sa aton. Damo na karon i-discuss. Nag-joke siya gani. Siling niya, Mark, ang why na kami nakatigang sa balay for almost 2 years na. Putsilingon, bilog na pamilya yan na Na-encourage siya. Encourage Motivated niya. to do the same. Pero remember, ang i-discuss natin karon,
dapat proper diet. Hindi magtesting after sila nga program, kung hindi man nakamo sigurado, Correct. kaya basi hindi ka mo patay sa COVID, dula ka mo sa panimang niwang nyo at nag-rise, no? So, Bala na ang karon. nakitang tsakto nga detail, dugay-dugay po niya Dr. Josephine Rojo. As antes kita magatag sang update sa mga bulig sang syudad, sa pumuluyo sang syudad sa Bacolod, ato na istoryahan, councilor, nami man nga topiko, ining districting nga matabo kag ginaduso kulon sa SP. Anong matabo sini? For example, kung maduso sa? Hindi amo niyo. Nag-follow up lang kami to ya. Abo, tanta. May tikang nga to ya si Congressman Greg ya, ligat pa nga mga tinuig. Okay. May proposal na siya sa Congress ya, bali Oh, ya. meron na. Ganun kaya na pending lang sa balaw, ay lang matatapan, especially nag-pandemic. So nga mo to tikang nga mga city councilor, na pag-session namon ligad, gina-follow up na to ya. Ano na ang estado, ano na ang status sang redistricting. Kablo ka mo niyo, kadamo siyang wise na naka-HND sang redistricting. Abis ang iba niya para lang niya matunga lang Bacolod, no? Amo nang mintahan nato, no? Kung duwa na ka distrito. Si Bacolod dugay-dugay niya na gina-push nga magduwa ka district. Because ang minimum nga population nga pwede ka maka-redistricting is 200,000 lang. Pila sa Bacolod? 500 plus thousand. Almost 600,000 Almost na. 6. So bisa to nga na pa na over sa gyapon sa gina-require nga pagtunga sa Bacolod, which is minimum of 200,000 yung population. Tungaan mo si Bacolod, 300,000. 300,000. Per, almost 300,000 each district. Now, ano bitaha mo kung mag-redistricting kita, no? Kung mag-district 1, district 2. Duwa ka congressman, isa ka mayor, isa ka vice mayor, 16 ka councilor. 16. 16. Ang 8, natural, 12. yeah, ang Saka City, ang lone district. Ang 8 sa north, 8 sa south. Amo na matapos na. Okay. Anong bintahan mo sana? Okay. Kung ang gabaton sa buong budget, wala ko binacheck ang budget sang Congress sa buong, pero kadlako ang budget yung ina-allocate ng national sa Bacolod. Assume tabi 200 million. Assume ta lang ha. Butanta. Kaya wala mo ko pigabalo kung pila. Wala abot sa budget. Kada project sang dalan, kada development niya tag dire ka tag pagidya si national. Maintenance ang dalan, etc. I-assume tabi another 100 million. Example lang ha. So may budget ka nga annual nga 200 million plus mga project mo dabi nga additional mo dabi nga mga another 100 million pila na. Doon may mga 300 million. For example lang, isa ka dapat na billion gani depende kung ano kapisan ang aton yung mga kongresista. Like sa aton diri sa Bacolod, mapisan si Congressman Greg madamo sa mga proyekto ang nag-aabot. Okay. Milyon ang budget niya para sa Ched Scholar. Milyon ang budget niya para sa development sa mga dalanon. Amo na bala, tungkol mapisan man siya yung mga ayo dito sa babaw, ito kung man naginahatag sa aton dito sa syudad sa Bacolod, no? Karon, i-assume tabi, ang nabalaan ko lang is 500 million, example, sa syudad sa Bacolod. Pag nagduwa na ka-district, madubli na siyang budget From national? from national. Okay. Meaning, kung gahatag diri budget for allocation, pares na, isisip yung example ko, Ched Scholar. Tungod mo di Ched Scholar sa Bacolod, sigurado gid ko na iya. Let's say ang budget tabi is 10 million every year para pag-eskwela ang mga pigado ang kabataan sa Bacolod. Pag nagduwa ni siya ka district nung ang 10 million, 20 million na siya. Okay, gina-discuss ta di subong sa mga bago na naglantaw kung ano ang ibintaha sining redistricting nga ginduso sa nagligad ni Kong Greg kag gina-follow up ni subong. Follow up through a resolution SP. Na amo na siya bintahan naton. Kung tulokon tagid, kung nakapag-eskwela ka, 1,000, example, nakapag-eskwela ka 1,000 ka Ched Scholar subong because of your budget sa lone district. Pag duwa ka district, kaya na 2,000 nga Ched Scholar. Because lain man ang budget ni District 1, lain man ang budget ni District 2. Meaning, additional budget niya, additional niya kayuhan para sa syudad sa Bacolod. Ang pinaka-advantage ginaton, kung matunga si City of Bacolod, kung di siya matunga, wala di ma. Okay mo nang gyapon tayo. Pero kung tungaon mo siya, may duga nga budget. Amo na ang advantage Yes, niya. meaning same budget, dagdagan proyekto si North, dagdagan proyekto si South. For example, ang motong example, pinaka-list ko na lang example, isang Ched. Kung may 1,000 sa buong ka-Ched Scholar because kintagaan ni National Pondo si Congressman Greg, isang 1,000 ka scholar. Pag matunga ini siya, that's 1,000 scholar sa North, 1,000 sa South. Ate, very good. So why nothing to lose ka diri actually? ang mabintaha sini ang mga pumuluyo lang. Yes, ang aton Kag tapos, mas matutukan mo siya. Kaya ti kalapad sa Bacolod, ti kun matunga siya, nami man. And legally, qualified ta. Qualified ta tungod sa ta. population. Oo, ang lain na daya, hindi ka qualify,
hindi ka qualified, gina-push mo. Ano questionable na yan? But si Bacolod is overqualified. 200,000 lang ang population ang required para matunga mo ang... Kung nag 400,000 ka na, pwede ka naka-district 1, district 2. Si Bacolod is almost 600,000. Okay. So, qualified na. Qualified. Okay. O, tulog ko na technically. Kasadya sa mga nagakomento. Kay lapit na lang eleksyon. Kasadya. Yeah. Amo na yung mga topic. Kadamo kini Maria. Kaya Correct. na. Kaya kati, we entertain Correct. all opinion indeed and Correct. reactions dari ho. Kaya sila, ano man mo may-ari man sila, ga-research man sila, may kwan man sila. Kaya may-ari sila mag-intra. Actually, Very good. malingaw ko ginaya kung magbasa ka sa mga feedback because you learn from most of the time. Siyempre. Abi mo isa ka namin ni kung ako lang personally, ang namin ni kung isa sa mga naming approach bala kung ara ka sa government o kung ara ka sa posisyon, himo agad yung online reaction like feedback mo. Because ako first term ko pa lang ni, pero na-observe ko most sa mga opinion niya namin, most sa mga suggestions namin ara sa online. Correct. Para sa mga Correct. netizens natin. Kag dira ka magatuon, dira ka kadalanto ko na tuod no. Oh, especially sa buong advent of technology. Grabe ka advance sa social media. May mga tao nga hindi mabatian ng ilang nga feedback because why is let time Correct. mag-interact with the government but ang ilang opinion man nami Kag diri ni nila, amo ni siya ang way nga ilaman mapabutsyar. Ma-express. Ang ilang kay ti siyempre ga-observe man ni sila, tanda man ni sila. Yeah, so balik ako to And anay. welcome gid. Oh, Welcome balik gid ako, din sila amo sa na siya ato. naging follow up siya. Bali ang tikang to ni SP is just to follow up sang pending na nga daan niya appeal ni Congressman Teka Ponce na. Okay. Ano pa imo? Tapos naman tong redistricting mo. Yeah. Okay. So kadto kita sa ang syudad sa Bacolod, iniblang natabo. Nami man ibala nga nagsugod ning pantry ni siya. Pwede ko ni siya maangot sa kay naglanto ko kagabi sa bisan una lang nagabulig sa Purok Neptune sa Barangay Singkang Airport. Kaprosini, good morning. Kapamatik ni si Kaprosini. Pisa niya kapitan naton sang kwan. At least nagsugod ning community pantry. Bisan diin lang sumong galinusot lang nga nagahinatag na ini siguro nag-encourage sa tanan nga way ni bala nga pwede ko gali ka share biskan ano lang ang sobra ko sa balay ko. Hindi man kinanglan ako dako ibutang mo. Hindi man kinanglan. Way man na problema pero eventually kung tanan-tanan maamuna tagduwa lang katina pa tag corn beef da kung ano da at the end of the day madamo siya. Dira siya kapakita sang pagbinuligay sang mga Pilipino. But anyway, ang syudad sa Bacolod naghatag sang 600,000 pesos sa nasunugan do 61 families dito. Do 200 plus ang individuals. total damage is 10,000. 10,000. Partial is 5,000. 5,000. Ang mga renter, Renter is 3,000. Mga maka-renter, hindi mas labla residente, gitira, or nag-board lang sila. That's 3,000. Ang totally damage, nga bilogin niya nga panimalay, naggatag ang syudad sa Bacolod, 10,000 pesos. It was headed by Mayor Bing, si Congressman Greg, at si Vice Mayor LC. Tatlos lang nag-lead sa distribution with members of the City Council. kag nami man kay hindi lang amo sina ang inkanto nila. Prior sina na kinadtuman sila to check, nagatag sila sa mga tent. Yung mga tent ni kinistaran bala but ginsaylo daw sila sa mga schools. Yeah. Ang Evacuation center. hindi lang ta magluwas sa LGU sa syudad sa Bacolod nga atong ginadayaw taman ang kaayo sang iban ng mga pumuluyo. NGO. Grabe, puno ang stage sa Mas- singkang ha. grabe sila. Sa mga donation, sa mga non-government organizations, sa mga private sectors. Magita mo gid ang suporta. Wait lang no, anay pa. Wait lang ha, naglumpata from community pantry. Balik Duwa. na community pantry. Ano ko siya, community pantry, merge ko na lang siya sa bulig bala. Kahit amo na nagasugod na mo ang community Balik ka pantry. na community pantry, be. Sige, namin na. So, sa nasunugan, sa subong nagabuo dito ang bulig, including sa Barangay 23. Nagtumang ko to ligan Barangay ni Adlaw. 23 Pagildo. Nadulong ko to kay si private donor ang nagbulig sa aton remember? May nagbulig mo sa aton, extend sang para sa mga nasunugan. Nagtumang kita dito ligan, nagdulong kita sang suporta and anybody nga willing pa magbulig, base mayroon ka mo dira extra nami pagid nga makabulig kita sa gihapon. Barangay 23 and Barangay Singkang Airport yung mga biktima sang sunog. And ang community pantry okay ta sa sunog ha. Okay Baka na. yung Gin-merge ko to sila nga duay. Kay... Yeah. Sa community pantry, abi mo kanami gid no kay inablang ang heart sa aton nga mga pumuluyo nagwa gid siya. Nagwa gid last pandemic pagsugod si tanan naga-donate man sa aton nga mga frontliners.
subong because of the community pantry nga wala man di bala wala ka gaston. Wala ka di it takes a good heart. Heart mo lang gid kung may sobra kaya i-share mo. Kung may sobra kagaling di makamamang sasko. Kay may ato lang nag sa group chat gabi sa family nga may tiyanggi ang ginbutangan niya. Community pantry nakibot ang tag-iyay ang nagginuwa na siyanggi. Dapi na mo jut. Ay, si Doc Ar na si Doc Aray. So as much as possible, ano kanila nabutang kumuha Ng ayon sa Kailangan pangangailangan, magbigay magbigay ayon sa kakayahan. Ay, Doc! Hi, Good Doc! morning! Ano mo rin si Doc Rojo? So si Doc mismo, model sang iyang advocacy. Hamak mo na, oh. Hi, Doc! Bago Good lang, morning, nakibot Doc. ko. Why ko gina-expect nga sexist? Istoryahan naton ang no rice or Nan. low carbo dugay-dugay. Nan. Okay? Timing gido, tayo i-wrap up tani aton nga community pantry. Okay, para si Doc mo lang intro mo na sa aton. Oo. Oy, before before ta maglumpat kay Doc, may-ari lang gid ako diri happy birthday sa kay Milagros Pastrana. Birthday ako no today. Kinda pag-greet siya sa iyang anak nga close friend yo gid. Happy birthday. Sa tanan may mga birthday subong. Happy birthday. Para sa inyo. Okay. Program na mo. So ang community pantry sa inyo tanan dira subong nga may heart, no? Nga mag-share, nga magbuli. Kung may extra man lang kamo, wa gid sa may madula sa aton. Hambal ganin nila ako no, kung ang balde hindi mo pagkuhaan tubig, kag sige tubod ang gripo, while na space, maawas na siya. So ikaw na mismo sa goob, share sa iban para ang Ginoo may harap enough nga space nga bubuan sa grasya para sa aton tanan. Correct. God bless the hearts of those nga nag-share, kag may desire nga magbulig sila. Sige. Bisan hindi mo na pagbabalo, bisan hindi mo na picturean, just na na ya. Yeah, exactly. Anyway, gapahay si Manang Nona. Manang ato naman nga. No na Di maala. station manager. Station manager. Gapahay siya. Okay. In regards ko na kay Doc. Okay. Morning Alright. nang. Okay, so okay na. Okay. Istorya Sige, na no, kay Doc. i-discuss na kay Doc. Ay, actually, pasalag ko si Doc nga 20 pasulod. Anyway, sige. Ang greetings karon lang ha, kada mo damo sa naga-ano diri. Tagaan ni siya kuwang karon. So bungaga, bugtaw na kamo antes mo magluto, pamatay ka mo anay. Kaya imbis karon grabe ang sandok nyo sang kanon, basi males-les na siya. Kung makakabati ka mo sang ini nga programa kag ang gina-advise man ni Dr. Josephine Rojo. Gipamangkot ko si Doc kung anong iya specification. Okay. Siya ay isa siya ka specialist in ENT, head and neck surgery, but have been advocating for low-carb nutrition and fasting for more than 2 years. Sa mga ba ko nag-joke siya, nga more than 2 years na siya, sang last nila nga pagtikang silang balay. Ito na, Doc? Doc, good morning. Sorry. Morning. Yes, sir. Nalingaw ko Thank you kay so Doc. much. Thank you so much for having me. Actually, though joke lang na siya, pero tuod-tuod gina. More than 2 years na kami nga wala katigang sang rice. Pero hindi na mo nang mas importante. Mas importante, nga more than 2 years naman, biskan isa sa amon, wala nang inanlan bulong. Including amon mother, nga 66 na, akon brother, nga may special needs, nga special child, wala naman kaayo gainom sang bulong nga may ala siya for mental problem. And ang amon mga friends and families nga may high blood, may diabetes, may fatty liver, may allergies, may hapo, tanan na unadula na tanan do imposible do abita bala do magic or do story do hambal nga do hindi bala mapatihan. Pero matuod gid kay tungod ang pinaka basic lang gid na idea is that ang pagkaon na underestimate gid ang iya effect sa aton lawas. Na-underestimate ta kung paano ang mga junk foods, ang mga wala pulos nga pagkaon, makaapekto sa aton health. Kag na-underestimate naman ang capacity sang aton lawas nga mag-ayo on its own natural way kung innourish na siya sang sakto nga pagkaon. Antes na ipadalman, inaman namin ang topic ko. Kaya si Councilor Israel karon. Anyway, mag-utod yung gali, ma'am, no? Dodo para ginisa ako ng topic. Naman ang bako na sila ko. Sige lang kami ala again. But anyway, mangayo kami sa background ni Doc Rojo. Bali, Doc, diin ka, Doc, gani, nag-clinic? Ang amon clinic kay ara ko gasulod sa una konsulta, but ang akon personal clinic kay ara lang sa likod SSS, lapit lang sa Second Street. Second Street. Yes, pero sa subong with our advocacy, especially nutrition, bulk sang amon pasyente actually online kay all over the Philippines, sometimes even abroad pa. Kay sa subong ang mga doctors nga ga-advocate sang low carb nutrition ang gahatagid bila value sa pagkaon. Very dutay pa lang gid. Dutay pa lang gid. So the people are starting to be open nga hindi lang dapat magsalig sa bulong.
So, amo na ang atong gina-advocate. So, gahatag ko gyapon gubulong for those people nga wala gid ya plano magbag-o sa ila paningaon. Okay? Pero sa tutuod lang kung gustuhon ta gid nga hindi ta magdepend sa bulong, dako-dako nga part sang aton nga panglawason sa aton nga health, ma-okay lang gid basta wala lang gid junk nga mga pagkaon. Galing lang abita ang mga junk foods, ano lang mong ang soft drinks, ang mga tamin, Cheese curls. ang mga cheese curls, ang lechon, ginaaway pa na naton, ang karne, ginalikawan, mahambal sa akon sa mga pasyente. Gakadto sa ospital nga dok wala mo ko gakaon gani ya baboy, ginakaon ko ya utan lang gid. Yati nutritious no, pero ang pamangkot, ano ang pares ang utan? Wala lang usually ginhambal kung anong pares ang lechon, kung anong pares ang karne. Ang totoo, ang pares sina, wala ginhambal sa tanan, pero ang kanon. Ang kanon, Yeah. kung masobrahan, magsobra lang ka sa 1 cup of rice in a day, Hala, sobra-sobra sobra na. Everything else, 1 cup of rice. Actually, half cup lang. Per day, ha? Per day. Hindi niya Not per, per meal. hindi niya per meal, ha? Kung sobra ka sa 1 cup of rice per day, may ara na siya tendency nga magsaka ang imo nga insulin, no? Insulin Hala. spike. Abita ang insulin mayo gid. Ang insulin mayo na siya para sa mga bata nga growing child, para sa mga gabusong, no? Para sa mga breastfeed, pero sa mga mature adults siya. Hindi ta na kinahanglan insulin 3 times a day, all day, every day. Or else, daw madako ginang aton problema. May ginpamangkot si Auntie Sir nga bot doc, may ginpamangkot gina si counselor about nga kung hindi ko kakaon rice bag, lalain ako na. Yes. Tapos for pila ka days, pag-irritable na ko na, hindi lang na siya sa inga kaso. Actually, everyone. Yes. Lado ginagutom. Filipino. Pag pangita ka, Oo. tinapay, Yes. kanon. Yes. Doc, anong alternative sina? Kag ano ang himuon nila para ma-overcome ina? Okay. So, ang number 1 na, hindi na imusala, hindi na siling nga marupok ka or hindi wala ka sense of control, no? It's biochemistry. Kaya ang aton lawas, since bata ta, ang nadumduman talang gid, ang only nga ginpaanad ta nga source of energy sa aton lawas is glucose. So, glucose or blood sugar, okay? So, ang habita, ang blood sugar, ano lang na siya, tamis lang or kalamay. But actually, the moment we take in rice, bread, kag mais, kag root crops even, mga patatas, kamote, the moment nga ma-process na sila from starch, ma-breakdown, may mo na sila gyapon blood glucose. Correct. So, ang aton lawas, naanad na siya, if we are to Magamba ka, Dok, blood glucose. ano na siya? Bali, amo na siyang blood sugar nga source of energy ta sa aton lawas. Okay. Okay? Amo na ang hambal tabla ang go, grow, and glow. So, go foods, daw ginatagaan niya ta energy. Energy. Ang kulang lang, abita, amo lang naton source of energy. So, kung mabutang ta sa example, no, ang glucose, do pa rin siya sa uling. Hapos-hapos siya paandaro. I-burn. Hapos-hapos i-burn. Isa lang kagamay nga sigaya, ano na siya, ma-burn, pero damo siya residual effect. May mga abo, may mga kadamo sang higko, no? As compared to, say, for example, nuclear energy. Ang nuclear energy actually, isa lang na iya ka gramo, dako na ng explosion pwede ang mahitabo. But ang processing sina, medyo ang aton nga machinery to process sang amo na nga klase sang special nga energy hindi ma-activate as long as may ara pa glucose na bilin sa lawas. So, that's why, after mo magkaon sang kanon, after 1 to 2 hours, gutom ka naman. Dason kaon ka naman liwat. Because hapos siya i-burn. It's because hapo siya i-burn, kag ang effect na wala na mista nga every saka sang aton nga sugar, gisaka man naton insulin. Magsaka aton insulin, manubo naton sugar. Kaya ang sugar masulod na siya sa mga cells nga magamit sang energy. The problem is, ang insulin ara gyapon, insulin rise will remain sa aton bloodstream up to 18 hours. So, Biskang ginapabalasan mo siya? yes, up to 18 hours. So, Meaning, wala tapulos ang ako ng workout eh. ang na actually, Kaon gid yung ano ya. yes, 90 to 95% sang aton nga panglawason, no, is not related to our physical activity. Okay? It's Okay. largely made up of food. Ganiwa and in the first place on my patients no nga for weight loss protocol, wala gid ko ga-advise. I actually advise them against exercising during the first 2 to 3 months. Or else ang metabolism mo hindi ka kaagwanta sang pangayo sang Makaon ka glucose. gid, kay Makaon kapoy ka gid. ka. Wala willpower nga maka-go against sa gutom sang double nga pressure halin sang exercise kag ang adjustment period gid from glucose transitioning to what we call as ketones. So, ang ketones is an alternative source of energy. Nga actually, kung mabalik ta sa aton nga chemistry, no? Like basic Amo ng biochemistry. ketogenic diet, guro. Yes, amo na siya.
Although ang ketogenic diet daw nahimo siya nga daw fad subong, nga daw abi nila kay tungod damo tambok amo lang na bala. Pero actually by nature no, kita as hunters and gatherers before, meaning how we evolved as humans for the last 2 million years. Not the recent nga 10,000 years nga nakabalo na ta mag-farming. But the last 2 million years where na-adjust aton DNA, anad taya nga may ara 3 ka adlaw, 5 ka adlaw, 10 ka adlaw, wala kan anay. So ang aton body, it's really designed to love food. Gusto tagi siya magkaon. Kay kabalo ta sa una, nihit kis alang bala, sanuhay lang iyang pagkaon. Yeah. But wala naka-adjust ang aton lawas sa modern day nga ang pagkaon available na gali Available. 3 times a day, biskan kaagahon pa. Wala siya kabalo nga may refrigerator, nga may sila pa cereals. Ala sa ulo mo, gahod nga. You're saying, Nabilin pa to. ang tao, by nature, ka-survive niya inadlaw nga way pagkaon. Inadlaw, sinimana. In fact, sa unang panahon, sang di pa ganda available na ang mga hotdog, so ang mga food nga available subong nga modern day, Ginahunt pa na nila. ginahunt pa to, di pangita pa sa kanila sa mga patson ng mga sapat para makakaon. Inadlaw kag sinimana sa nagkakaon, tubig lang, buhi man. Yes. So nga, ito mahimo subong. Yes. Dama na yung point mo. Yes. Another thing na nakuha ko sa buong aga is that hindi na it's not about working out and sa exercise lang magamay. At the end of the day, food intake yapon na makapanibang sa aton. Dako Sa- ginaiya. May nabasa ako gani bala. Siguro kung mabasa ko na bala. Mas mas effective gali ang low carb ka sang sa sang sa fats anong duha na ka klase sang diet mo. Mas effective sa kuno sang sa to klase diet Low calorie. low calorie. So, Low calorie, oo. Yes, kaya ang kalabanan, ang especially sa mga exercise, no, ang ilalagit pinaka-idea, calorie in, calorie out. So, for example, ikaw, may ara ka, 2,000 kilocalories that you need in a day. So, hambal nila, magkaon ka lang less than that, like say, for example, 1,500, maniwang na ka, kaya a diferensya, per may 500 kilocalories nga kulang sa imo mo. But wala nila na consider is the insulin effect. If you are taking 1,500 kilocalories lang nga klase sang energy, pero made up mostly of carbohydrates, kanon. O hindi pa kanon tinapay or kung ano da. Wala sila kabalo nga may insulin nga ga-spike sina. Ano ang insulin? Ang insulin is the hormone nga pinakataas na siya ga-secrete kung magkaon ta sang carbohydrates. And the moment nga ara na sa iya aton lawas, ang iya other name fat storing hormone. Gapang save lang na siya nga gapang save tambok. Kaya supposedly, by nature, ang insulin, Gapang save siya, gapang save save. tambok para hindi tapagamiton. Because it's preparing our body to fast. Ga-preparar siya sa puasa. Kaysa una, regular in a year, harvest, non-harvest season, wala pa to yung fertilizer. Wala spray. Yeah. Wala to yan sa True. unay import-export nga mga bunga to yan sa Amerika. Gakalalabot di sa aton. Wala gani ka bunga sa ila to subong to. Sa aton diya, ari available. So, ang insulin, usually before, it's spiking during harvest season lang. Say for Kaya example, tungod ang body ta, nag-adapt sa mo ng time. yes, kay gina-adjust ya, kay kabalo siya after na ating guluto mong tiyang ginahimo ya sa amo ni pakanon niya kaanay ang insulin masaka is-save ya ang imo nga ginkaon para to convert into energy. It's because ang fats is very energy dense. Amo na siyang hambalta nga daw nuclear siya bala. Kay tungod gamay-gamay lang ya, 1 gram lang ya of fats ya nga do isa lang siya kapintok, no? I-compare mo ang 1 gram abi ang rice, dako na iya nga bulky, pero ang energy niya 9 kilocalories as compared to 4 lang halin sa carbohydrates. But ang pinaka-importante nga parts ng insulin, gina-block ya ang fat burning. Amo gina. So even May exercise ka, baldag even if exercise ka and then calories mo dutay. So hindi iya ma-block ang fat burning. So amo na ang iban ang mga ga-diet sang idea nga low calorie diet and not low carb diet kay pertikaluya wala energy. Kag ang pinakalala pagid kung maubos kulang gid mo ginakaon ang kwaon niya imo muscle, you will lose your muscle mass. So ga muscle wasting ka bala amo na wala energy. Whereas with low carb para sa aton mga kauturan, no, tatlo ka klase aton pagkaon: carbohydrates, proteins, and fats, no. So ang protina mga karne, ang tambok kabalo tambok sang baboy, mantika. Ang carbohydrates amo ni sila ang daw bulk gina actually sa aton ginakaon, either tinapay, mashed potato, french fries, no, Carb and rice. fats. Yes. So ang carbohydrates naman, i-break down ta naman siya into fiber, starch, and simple sugars. So ang mga
honey, mga gapatamis, kalamay, Yes. mga simple sugars na sila, mga fructose. But ang complex naman nga sugar or complex carbohydrate like starch, amo naman asay ang sa patatas. Starch is harina for the sake sa mga tagpalamati. Yes, harina or mais o mga complex nga. Ang wala ta nadumduman, abi tagalikaw tatuod, wala na kuya ga soft drinks. Amo na bala kay tungod sugar na, wala na kuya ga dessert kay tungod sugar na. But ang kanon mo, 3 ka cup. Biskan ibutang ta na lang 1 ka cup, kabalo ka mo bala nga ang 1 ka cup sang kanon, ang iya equivalent once magsulod na siya sa aton lawas as blood glucose, pareho lang sa 12 ka kutsarita sang kalamay nga puti. Hello. Oh, wait lang. Ang 1 ka cup nga rice, kung sumulod na sa lawas ta, Yes. let's say breakfast mo, Yes. sumulod sa lawas ta, that is 12 ka kutsarita nga kalamay nga Kalamay puti. nga puti. Ang equivalent siya Ang- pag sumulod sa lawas ta. Yes, kapag Amo na galing rason kung nga madamo sang Pilipino nga may diabetic, Yes, very good. hinay ang pagniwang or ang progress Yes. ng lawas. Hindi taya that's why guro nga ang mga Korean ug American nami lawas Oh, ka sila like rice because why at rice. Oo. Diba? Although with American, lain naman nila problema. They are into breads and wheat Yeah, and true. potato. Oo. Ang ila naman niya, more on obesity. Ang Pilipino, Asian countries, Rice gid. hindi tuod obese, no? Gamay lang ang overweight, gid nga morbidly obese. Pero ang incidence ta of diabetes, pinakataas. Damo. Ari pagido. True. Pinakataas. Sakto. Dagat tagas cases ng diabetes diri sa Pilipinas. Ari pagid ang pinaka-paborito ta pirmi nga pagkaon, bisan way gani party gahapit gid ta sa singkang mabakal ta sang lechon. Sa Gaisano da. Oh, gawin na pagamo mo na kigama mo gina. Wait lang. Malipot. Ano, pa hindi malumpat naman tayo karon. So diri ta na sa may carbo, no, gina discuss mo carbohydrates. May angon. So paano ang kamote, ang mga potato? Kay I thought personally abi ko Yes. para ma-minimize ko na ang sugar sa rice, Yes. diri ko sa mga kamote kag sa mga Okay. potato. Yes. So paano yun na? So, atong hambal ta ang 3 ka klase ng carbohydrates, sugar, simple sugar, starch, and fiber. So, ang fiber ya, hindi ta na iya magsulod sa lawas ta. Do pang bulk lang na siya. Okay? So, ang potato and kamote, taas na siya fiber and taas starch. Meaning, ang absorption rate, mahinay, kitungod ginablakan sang fiber. Okay? So, but in the end, we are not just looking into glycemic index. Ang glycemic index, amo na siya ang measurement how fast, paano kadasig magsaka or mag-shoot up ang imo blood sugar depende sa imo mga ginakaon. So as compared to kalamay and ang aton kamote hinay siya magpasaka. Pero eventually, ang isa kagamay nga kamote, ang equivalent niya na, ang isa ka fist like guro nga kamote, mga 6 ka kutsarita sang kalamay. Although, hindi siya mag-spike. Yes, mga tunga siya. Around tunga, sabi sa kadamuon man sang kalamay, no? So, medyo mas manghud-manghud siya gamay. But what we are looking into, kung gusto ka gidya mag-health, is eliminate na lang gid. It's because, abita, amula natin source of energy, but actually, we have better sources of energy. And amuna siya ang ketones that is coming from fats. And I think related gid siya sa imo kumangkot. Oh, that's Lechon. why mo to ginano ko Yes. partidra. Oo. Kay nakabati ko sa imo one time, nagmuno ka nga okay ang lechon bisan ano kadamo, basta ang pare siya ang delikado. Yes. So butsilingon, ano kadamo sa makaon nga lechon? Kaya damo ginamitan sa lechon mo, ano siya kadamo? 1/4, 1/2 nga makaon kung hindi pa siya delikado. Okay. Basta wala lang siya sa ngambal mo. Okay, Doc, wait lang ka before masap to niya. Balik ko na ito ang rice, kamote, and potato. Meaning, kung mag-start ko subong, hindi pa pwede ko pihong ko siya mo, nga dula rice, or else, gumiti kami guro ni Mayor, guro ang pangutos ko, di hama ko lang to. Kasi irritable ka mo. So, paano ka mag-start? Like, Okay. for someone like me, nga, I am 230. Sugar dependent gid for the longest time, no? Oo. So, amo man lang gina siya. 230 ka, oh. 241 siguro. Pounds. I am 120 kilos. Tapos, Okay. So, first answeran ko anay ang sa lechon, no? Yes, I've been saying that, no? Okay lang magkaon lechon. In fact, in a week, no? 5 or 6 times a day, kaon kami ya baboy. Nan. Oh, Amo request- sa 5 to 6 times a week. Mayo lang lang hindi everyday It's because it's also not everyday nga gakaon kami. Like in a week, miyara kami isa kadlaw nga fasting kami. Like totally wala gid may ginakaon. Okay? So ang isa naman na ka-idea is that Damo na ka pa matis mo about lechon mo. aton nga lechon, hindi gina siya siling malain. We've been eating animal meat for the longest time. Mga hunters taya, mga foragers, ginakaon ta gina sila. Ang problema lang, ang lawas ta wala nanad nga ginaparisan ini isang sugar. Kisa una ya, kung may prutas ta sa una, prutas lang ginakaon kung harvest season. Yeah. Pero kung non-harvest season,
hunting ginaya. Hunting lang. Kag kung may successful hunt na, hindi na ka muna mangani pa kung ano pa da. Amo na lang na inyo kaon. So, it's pure meat. So, pure meat is proteins and fats. Okay? And the moment nga amo nang kanunta, as long as wala insulin spike, your body will naturally go into what we call as lipolysis or lipid, no? Lysis, tunaw. Naturally, tunawon niya lang ang tambok and will be converted into energy. But the hardest for you to start is the first 18 hours, especially kung nagkaong ka rice ang aga, okay? Oo. Or any carbohydrate. So, the first 18 hours would be the hardest because ang imo body, may insulin pa, and that insulin will keep you, urging you, tanan nga himuon niya na sa imo ulo para lang makakaon ka painiton niya imo ulo, malinginon niya imo ulo, tanan na lang, and you can even have signs of daw hypoglycemia, ang duga kurug-kurug, daw malipong. Oo. But i-check mo imo sugar, basi ara na sa 130, 150, 170 because it's not real hypoglycemia. Pero naanad lang galing ang imo nga lawas, nga taas kayo imo sugar. Nga even if relative lang, nagnubo-nubo lang dutay, miyara tatawag nga hunger trigger level. Okay? Ang dira ga-activate ang aton hunger trigger kung amo na siya nga level. So, it's not uniform. Ang tuod-tuod nga normal blood glucose is 70 to 100. Ang tuod-tuod nga hypoglycemia, below 70. Okay. Okay? So, if you're used... 68 kuligad. Ay, really? Oh, 68 lang. Ang sugar, oh. Okay, so at least it means na you are still insulin sensitive. Ang insulin ga function pa sa imo. Okay? Ang iban kung hindi nagid insulin sensitive, taas-taas na ila nga sugar, taas-taas man ila insulin, pero wala gyapon ganubo. Okay. So for the one nga gusto mag-start no, kinanlan ang mindset that the first 18 hours would be the hardest. Kay dira pa na siya nga gidugi na panulay kapag gid bala. Di nyo maisip. Amo na di tsakto nyo ka term, ma-start di na sa 18 panulay. hours. Yes. Di nyo ma-start. So Isip. good sang last mo nga Kaon. sang may carbohydrates. Okay. So ang isa ka ginhambal na da. So hindi usually and for others no, hindi na sila kasarang yang nga ma-fasting together with it. Although ang fasting would be the easiest way to move bala madasig ang imo transition from glucose as a source of energy going into ketones. Kaya ang imo lawas may glycogen ang hara sa imo liver as an reserve sang aton nga carbohydrates. Amo na nga kung magutman ka 2 to 3 days pag ginaiya nga anto sanay nga muna kag ang mga tawo wala na move past amo na gabalik na lang sila kay ano man niya man hindi man niya mayo ako pamatsyag. Pero actually with my practice I allot 2 weeks of transition period, but 2 wala gid ko weeks. anay ga hatag nga time nga ma-fasting subong Hindi nga mo siya tiyempo. magulpi, bot sa lingon. Oo, subong nga tiyempo, eat all you want, pero ara sa safe food list. Anong ara sa safe food list? So, ang safe food list, pinakasimple lang gid. Hindi ka na gani magpaluto pabago, pero hindi ka na lang magtigang. Meaning, sudan lang anay tanan. Ang sudan, which is meat, no? Pares ta itlog, no? Pwede lang gid. Para sa ako niya, wala ko yagahambal nga likawan ang red meat, likawan ang mga baboy. Pwede ka niya makaon, pero kung gusto, kung nasumudan ka man nga amula tanan, ay pares mo utan. Okay, wait So, lang, wait lang. Mas-start na Yan, para may ma-start question yan. Matamaton tani, para kay sa utok pala nila matunaw. Anay, una. Hindi mo kaya. So, Go, grabe. tamo subong tagpalamati naton nga monitor. Nga ga-desire man nga maghimo sa same nga practice nga ginahimo Yes. nimo. Doc, sorry for asking, kabalo ko, hindi na siya proper, ipamangkot yung sa imo, pero pwede mo lang mahatag sa ako ng sign, pero pila ka na subong, Doc? 32. 32. Kaka bata-bata agad yung Doc, tulo ko, no? Kaya supposed to be ang bahay ko nung waging napamangkos ang edad nila. But that is It's okay, her I don't greatest mind. secret, I don't no? mind. 32 na si Doc, pero very sexy sa gihapon. May family na si Doc. Lagi, bot ka ni Single. Single. Oh! Amo na ni. Amo na ni. Okay. So, okay. Pila ka nakatuig naga-keto? So, I would like to correct, no? Low carb is different from keto. Keto is very Ay, so, strict. okay. Very, ang Oo. keto is very strict, very high fats. Oo, But oo. with low carb, ginalower ta ang carbohydrate. Lowest carbohydrate, pero pwede yan na not so high in fat, but maybe high in protein. So, pwede lang git. Okay. So, for more than 2 years now, I think ang ako na, Miyara, kami na daw low carb and fasting anniversary. So, ang akon nga fasting anniversary is February of 2019. So, more than 2 years, 2 years and 2 months na gora since 2 nag-start years kami. and 2 months. Okay. Now, ma-start kami because of the information na gin-share mo sa bungaga and madam-madam mo sa monitor sa aton subong, ma-start kita anay. Basic Doc. For someone like me and sa mga kapamati subong nga gusto mag-start sang low carbs nga practice, paano mag-start?
So, ang first is the knowledge that carbohydrate is not essential. Meaning, ang ginatawag ta nga pagkaon na not essential is something that our body can create. So, biskan pa wala ka kanon, like ang mga certain tribes sa savannah, kag ang mga Inuit sa mga Eskimo, bala? Wala man na tumigatubo nga mga utan. Ang ginakaon na nila ya, meat lang gid ang kagang mga salmon, kag ano da, Hunting, no? hunting Hunting. lang gid na ya. Zero carbohydrate. Agaw ko na iblatok gamay lang gito kantis magsigi. Ang ginambal tala for the people lang nga gusto sila magniwang or for all. For Kay Doc, everybody. may hatag ko nga example. Kay ang mga nagabiyahe tricycad, ang mga nag-obra sa construction, they need energy. They need as much as possible nga magamit nilang strength nila. Yes. And it's Utilize na nila sa tungkol pwede, bisan why kid. carbohydrates. Actually, no, mas makatipid pa sila. Okay. Because when you are dependent to sugar, every 2 to 3 hours, gutumon ka. But when you are dependent on ketones, which is the fats from our body, you can go on dugay-dugay nga hindi ka makaon. Like an average person, like ikaw, average size person, kabalo ka nga may ara ka fat stores nga enough for you to sustain nga buhi ka lang for up to 70 days Buhi ka lang. nga wala kinaon, tubig lang. So each average person, no, up to 6 weeks, which is also similar Tubig kay Gandhi, kay Jesus, 40 days mong nag-fasting Fasting. sila. Yeah, true. And it's not because they are Naguro. different kind of person. Sa amo to, if you're a religious person, but during that time, ara sila sa kalibutan. Human body. And human body, science tells us now, nga may ara ta capacities to fast, no? So, ang aton nga tambok be, so for example, ang Magambal ka fast sa mga tagpalamati naton, Oh. hindi ka magkaon-kaon Yes, or why wala ka food pagkaon. intake. No ka. food and no fluids containing calories. So, wala mga matamis. Tubig lang gid. Tubig lang gid. Tubig lang gid. Okay? And no calories. So, for me, we've been fasting, no? The first time nga nakabati man ko ni, kung kamo hindi makapati, ako hindi man makapati, especially that I'm a doctor, sa pagkabalo ko na, kag naghambal ko, nga wala ko ni kabalo. So, that point in time, nag-research ko dayon, hambalan ko akon mama, akon nga partner, akon boyfriend, hambal ko, ma-fasting ta. Nag-fasting kami immediately, 4.5 days. No? Almost 5 days. Wala kaon. Sige pagyapon ko obra, sige gyapon opera, and buhi lang kami. So, dito ginamo nakitaan, nga hindi kita gali kinahanglan dependent sa pagkaon, but you need to have the right mindset. Amon ginainom, water and salt only. And dugay na grabe. kayo. Water and salt? I mean, ginano yung asin? Pinch of salt or mix with water. Every time nagutumon ka, you don't need so much food. Try lang anay ang tawag na salt fix, okay? Pinch of salt in the water, gabi 5 minutes. Don't Pila ka magic. ano nga asin sa isa ka baso? Isa lang ka pinch. Isa ka pinch, isa man kalagok na water. Okay? You can try that, okay? Pero sa subong, as you said, no, ang transition tanay, hinay-hinay. Yeah, sa mga baguhan eh. Yes. We are Sa mga talking about baguhan. sa baguhan. Sila, yung grabe na giniyamak mo no rice for 2 years. Doc, okay, sa baguhan, na mo to hambal mo, anay, amat-amaton talang Yes. siya, no? Pero, ano kasi amat-amat? Like, pila ka oras ka? Example, okay, tomorrow is Monday. Yes. No? Hindi ko mag-breakfast. Okay. No. Ma-breakfast ko, pero wala rice. Is that what you mean? Yes. So, no fasting, anay. You can continue to eat sa usual mong eating time. Pero, remove the rice, remove the bread. Kagang isa pagid, no? I-correct tagin ang idea. Ang mga pansit, ang mga sutanghon, hindi na sila sudan. Ha? Para sa Pilipinas, yan, spaghetti, sudan eh. Oo. Oo. Hindi na sila sudan. Ang isa pagid. Ang red rice ya. Ha? Red rice. May ara lang siya added fiber. Pero ang in the end, Same gyapon. still the same. Manghod lang by 1 point of 100, guro. Doc, may comment diyo. What if bigado kaya hindi ka kasarang yan sa mga meat? Yes, pwede gid. So, ang imo baklon, duwa ka itlog. Kapos, isa da ka bandihado nga utan nga matanong mo sa imo balay. Oh, Amo na siya veggies. Vegetables. Amo na imo pang bulk. Ang vegetables, hindi man na siya sudan. So, kung magkaon ka vegetables and rice only, that's carbohydrates on top of carbohydrates. It's just that ang vegetables, low in calories, meaning gamay iya nga sugar content. Pero very high in nutrient content, no? Damo siya nutrients, damo vitamins and minerals. So, i-maximize na no? Ang pwede sa subong, unlimited nga garden salad. Kaya hindi kinanan mga lettuce. Correct. Alugbati, dahon kamote, blanch mo lang na. Tanana. Meaning, Kagpalisan mo. meaning ang Pinoy sa disoriented, gili sa pagkaon, Yes. no? Lain kaya padulukan tayo sa And pagkaon. it's because of our history, nga farmers ta, nga pigado ta, kag para sa aton mga amo sang una, kag kita Correct. mga farmers, ang karne, mahal ipakaon mong. Okay, so mas barato gapon niya nga isa da kabungbong nga kanon, especially nga kamo mismo True. product nyo, rice lang. Pero amo na ang rason man nga
biskan kag hindi na basihan ang kadakuon. Actually, kung if you are a fat former, mas advantageous ka compared sa non-fat former nga pareho ka mo ginakaon. Why? Ang imo ya, kung magkaon ka damo kagadako ka, kita mo gid nga gakadto sa imo lawas gatambok bala. Ga mabalaan mo gid ang effects ng pagkaon. Ang non-fat former ya, wala ka kabalo, wala sila tuod gatambok, pero ano ang ila problema? Hindi mabalaan nga permi gaplanakit ang lawas, may mga allergies, may high blood, taas na cholesterol sa sulod. Kag ang pinakalala pagid gulpihon ka lang basi may tumor ka na. Alo, Kay tungod baam na. all of those are effect of insulin. Kaya ang insulin para lang na saya pang grow mong anabolic hormone, meaning building up hormone. Kag design lang na siya sa growing children or kung ara man as aton as adults, very very low level para lang mag-grow aton mga kuko, mag-grow aton hair. Pero when too much, amo na siya ang source of Ga-develop siya. inflammation, cancer formation, and all Hindi that. ka kapakot, hindi ka kapakot nga tulo ka blakon lawas, hindi amo na kadako. Pero akong triglycerides taas. Amo gid. And of all the- 340. Ti amo na Imo na bo kaya guro. Huwag ko pa check eh. Suway ko kabalo. Okay, so but I can presume no, pwede gid nga lower. Kay tungod kamo mag Lower ka. So meaning doc, pasisya again, start ako gulpi, kaya kalipat ko lagi sa makot. Meaning gali, ang too much gali nga sugar, o kon insulin sa lawas ta, could develop into cancer, tumor, Tamo. kag mga masakit sa lawas ta. Yes. Amo gina siya ang tawag ta na nga sa root cause medicine or root cause analysis. Like kung ikaw, for example, mapakonsulta ka sa akon, taas imo triglycerides, usually tagaan ka na bulong statins or phenofibrates para mag-lower imo cholesterol Amo na. intake. No, Hindi na na nila. kaghambalan kapag nila nga so kay taas imo fat no sa lawas, i-lower mo imo fat intake. But ang problem with that advice, automatically wala lang ginahambal. Kung kwaon mo ang fats, ti ano imo ibulus? Carbohydrates, which is amo nang ginhimo sa mga tawo. Ay, hindi ko na isang tambok, hindi ko na isang baboy. That's why mo tayo mamakot mo Di kag lechon. wala ka satisfaction kay tungod ang kanon mo, kanon na lang kag protina nga kagamay-gamay nga limitahan mo man. Ang problem is na fail ta nga ang aton lawas may hara ta liver nga very powerful. Ang kanon kung magsobra ma-convert into triglycerides. Tamo na So, siya. even if ano kanubo na sang imo, wala ka nagakaon tambok, nga aga sa kasagat palalahasan, kag nga Yan, tambok amo na kag naman, gyapon. kutin na, Dok, sa Kag lechon. nga aga taas niya gyapon akong triglycerides, nga wala naman ko kagakaon tambok. It's because your body can create its own fats. Amo na ang idea, kag it's driven by insulin. Ang insulin ang direkta sina. Ang insulin daw siya ang bossing, just like man, nga ang insulin, amo man siya ang rason nga hindi ka gid magniwang biskan gamay lang imo ginakaon pero hambal pa nila skyflakes na lang gid akong ginakaon wala pa ko gyapon ganiwang. It's because ang skyflakes biskan skyflakes na siya bread na siya gyapon kag may insulin spike, so it will always guard the fats, hindi niya na pag i-touch ang fats kaya ang fats siya special na siya dapat nga igamiton during puasa or fasting period. So what we need actually is to deliberately kay tungod available naman ang food, so kita na lang maghimo-himo sang aton non-harvest season. So for us to get rid of this insulin and sugar and whatever the excess lawas ta, eliminate gidanay ang carbo. Yes. I kaya think that's the yes, point. and all the medicine nga ginhatag tanaw may na naghatag nga analogy kung related siya sa gripo but lain lang yung nga gripo. Kung masakit ka na, meaning daw damo galaptas imo sa log, ginatagaan ka bulong, ginasige ka pa map, ginamapan niya ang higko, no? Ginamapan niya ang gadanaw. Pero kung i-address mo saya at root cause, meaning kwaon mo ang imo nga sugar, kwaon mo ang carbohydrate intake, ang pilion mo nga pagkaon, high nutrient dense, no? Meaning nutritious, real food, karne kag utan. Ang gina-address mo ya, ginapatay mo ang gripo. It's because kung gasagay ka lang da pang map, pero ang gripo mo gaanda lang gyapon, wala pulos ang imo nga pang dagnas da ang pang map mo da kagadanaw lang ang gadanaw. Whereas kung patsyon mo anay ang gripo, and then you can slowly eliminate by mapping it or so amo na kung makakinahanglan ta alalay gamay sang bulong, pero hindi kinahanglan magdependa sa bulong. Sang una ginpadako kami sa medical training nga once makasugod ka na maintenance lifetime na
Correct. But I've seen it reversed in 2 months time. Even in a month time, uric acid nga gataas, triglyceride nga gataas. 1 month time, manubo to lower. Kaya na-underestimate agad ang effect sang bad food, no, sa aton nga pagkaon. So, what is bad food? It's just sugar. Okay? Kagang mahambal ta sang iban, fruits is very healthy. Yes, it's very healthy. Pero by nature, Yeah, it's also sugar. it's still sugar. It's fructose. Pero kag pa nang Source man rumunta, sa sugar. sang sanota sang una makakaon prutas how hindi na iya available all year round, no? Nomadic taya kung saan Isa oras December lang iya. gani kay may 12 yes, fruits. amo lang na supposedly ang ano lang gid ang kung saan lang gid ila harvest season sa locality, no? Nga organic, nga wala fertilizer, kumamba sila apple makaon kubi. Kung makapatubo ka apple sa diri sa Pilipinas, ti pwede ka nakakaon. Pero kung halin sa gwa, pila na kabulan Correct. export as May bulong na siya. Priska gyapon. Yeah. So it's no longer natural. So Okay. yes, it's naturally grown, no? Kay ara na siya sa nature, but how it was grown, it's no longer natural. Okay. Wait lang. Ako Dok, personally hindi ko kakaunutan halin sa gamay ko. It's okay. No Pero problem. grabe ko mag-meat. It's okay. So you can So, ang sala ko utilize- sa buong is grabe mo ako mag-rice. Yes. So, meaning, kung magkaon ko meat, like isda, manok, baboy, pero wala ko rice, o kung i-eliminate ko Yes. matamatang rice or mga bread, grabe mo ako magtinapay mo. I think mo nang kabugat sakon. Hindi mo ko tamok-tamok tulokon, pero bugat-bugat ko yun, Dok. Amo nilawas ko ba? Amo nilawas ko, pero I am 240 pounds. Hindi ko obese, ha? Obese mo ko guro, pero feeling ko hindi ko obese. Parami ko lang shapes ng lawas. Yes. So, Obese hindi- lang guro. Hindi ba lang nga daw kabinet? Pero bugat-bugat yung katama. Yes. So, is it safe nga? Yes, ang aton lang no kay naana lang tang ginaparisan ta and it's more cultural ang pagkaon ta sang rice. Okay? Hindi na cultural and Tayo economical. na lang gid is, Economical. So ang kung magkaon ka hindi ka magkaon utan, no problem. Sudan lang. And makita mo na actually, abi mo na, busog-busog, gutong-gutong ka, makaon mo 1-2 ka kilo, makaon ka kung wala rice, makita mo, after pila pa rin nakaslice, sumudan ka na. And that sumud, amo na actually ang idea nga ginahatag sang body sa aton to tell you, you've had enough. Okay na to. Galing ang problema ta, magsumud ta, ay kasumud, makaon ka na itam isa. Yeah, Ay, correct. Kag pagkatapos So, na- meaning, Dok, ang sumuod yun is actually, Signal na sa bita sa atong mind brain. lang na siya, but it is a signal sa lawas ta nga enough. Amo na Enough supposed to na. be. You've Pero ang had lain enough. sa aton yung mga Pinoy, kaya kung masumuran ta, imbes nga enough na ang signal sa aton, ma-dessert ko, Oh. ma-cake ko, Ma-shake. madulce ko, ma-chocolate ko. Kag dugay-dugay, makaon naman ko parat. Liwat naman kay Afrikano naman. True. Correct. Oh, So, sakto na. instead of us listening to our body, ginamanipulate ta pagid siya. Kaluoy bala. Ang lawas taya, it's designed and kag mi ara gina saya amazing yang preparation. Kabalo na siya kung paano paayuhon iya ko galingon. But kinahanglan lang gid siya time. Time nga break sa tanan nga problema ginahatag ta, nga stress nga ginahatag ta sa lawas ta, and food is the primary stressor. Ako naman Yeah. Dok, Primary stressor sa gali. kung stress naman ko gabi, tendency ko is to eat eh. Yes. May mo ko ng attitude, kapoy Yes. ko, stress ko. So, ginahil ko bala ang, psychologically, ang nagapakuha sa Comfort stress ko is food. kaon. Yes. So, Comfort food. And Doc, gusto ko lang insert, meaning gali, atong gin-bash ta gali, si Cynthia Villar, kaya criticize siyang extra rice is supposed to be a Yeah. good advice sa mga Nami Pinoy. utani. Subo ko lang na-realize. Nga, so gin-bash Supposed to ta be. to si Cynthia Villar nga, wala ka pulos, mayo kaya kasenadora ka, big time ka, magkakason mo pa ang nagabuhi sa amo ding extra rice. Kung padalaman tagali ang iyang advice para sa health to naton. Yes, and kung makabalo ka, abita gasto nga hindi magkaon kanon. But when you are eating the right food, nga wala insulin effect, hindi ka sakay gutumon. For the last 2 years, ang amon kaon, generally, more than 50% of the time, once a day lang kami kakaon. Amon ang tawag nga OMAD, 1 meal a day. It's because kung wala rice, Hindi mo no, nakasarang hindi yan. ka panula yun. It's the idea nga hindi ka kasarang. Pero, Holocaust time, sa time ni Hitler, binulan nga wala tuya kinaon ang mga tao. Buhi. Tinapay lang. Buhi to ya. Ang nakapatay sila ya gas chamber, violence, pero True. not starvation. Gamay-gamay lang gid nga time ang That's starvation. why kapati ko inang mga basa blama, hindi kami din mapatay sa COVID, napatay kami sa gutom, sa lagi dyan. Because Yes. the truth is, sa hindi magpati ka may COVID, damo ay napatay sa COVID, but wala pa sa may napatay sa gutom. Kag ang napatay sa COVID mostly obese, mostly may underlying Correct. diabetes, Correct. may Underlying. may Correct, underlying nga not known, hindi obvious, especially ang mga bata pa nga may ara nagali some degree of
pre-diabetic. Yeah, correct na. Tsaka Ang manok ko, no, kung manok ka lang ang pipirmi, kasi ila ko nun sa... kung manok ka, pero basi ka mga itlog. After 1 month. So as long as organic, no? So no problem gid. Animal meat is 100% carbohydrate, sugar-free. Okay? Ako grabe kung mag-meat eh. Yes, pero hindi avoid man nga too much nga protein only. Dapat may equal amount of fats gid. It's because kung magkaon ka baboy, pork chop, hindi pagkupalayo ang tambok. Ay, hindi ko yung tambok ka lang yan. Okay, so you can, pwede ka lang mag-supplement. Like, kaon ka puro meat be, iluto, prituhon mo lang siya. So, the coconut oil is the healthiest form of oil nga available sa aton. So, prito. Hindi So, pa may ano olive. na, olive oil, pwede man. Or kung gusto ka, masupplement ka lang yung tablita sang fish oil. Pero may ara ka lang essential oils. So meaning ang idea gali nga mapatay ko na isang pisyo nyo ya. Sala gid gali ya. Yes, ang atong- Because the more nga ginabatuan ta ang idea nga ining rice is hindi healthy sa lawas ta. With all due respect sa mga negosyante man naton nga nagproduce man niya rice ha. Hindi mo naka-healthy sa lawas naton. Basi makiganta balaw. No, ang psychological effects aton is that hindi ta magpate. So ang tanisita is just to continue. Yes. So, wala man taga-pamilit. Wala gid taga-pamilit. Correct. So, Oo. that's why gahatag ta advocacy. Kay gapatigig ko, nga may ara mga tao, nga who are still confused, nga ginapati ko maning bulong nga hatag sa akon, kada 5 na lang ko katuig kainom sang bulong, ang akon high blood, ara gyapon, ang akon diabetes, ara gyapon, kag kada pa check up ko, ang bulong ko, gakadugangan lang, nga gakadugangan, nga wala maniga ayo. It's because ang medicine can help, pero ang guidelines, no? Number Correct, 1, ginaya, lifestyle changes, dietary modification, correct na. nga wala na emphasize. So, we are providing this advocacy para matagaan option atong mga tao nga galibog ang ulo, nga ginapati kumanta nang hambal sa akong doktor, pero nga wala gyapon. And wala man ko gakaon na baboy, galikaw naman ko asin, wala naman tanan, pero nga masakiton ko gyapon, kay as long as nga biskan controlled imo sugar, biskan controlled imo blood pressure, pero kung gainom ka bulong, you are not truly healing. Wala kaya gaayo. Ang bulong ya, ginatabunan niya ang simptomas, pero siling nga gaayo ka. Coming from a doctor, Wala na ha? iya Coming gaayo. from a doctor. So that's Wala, what may we talagang topic consider na rin time ta. Gone. So that's what we consider nga band-aid technique, no? Nga band-aid lang ginatabunan ta lang. And what we are trying to address is root cause, ang ginhalinan. Kag ano ang common sa aton tanan? Ang aton paningaon nga hindi gid amo. So amon ang need ta i-improve. Doc, kung ba si Doc may extra time ka, dason. Ang kung mayara lang ha, kasi anyway, hindi mo man siya advocacy, or kung sako ka nagkikitama, basi may representative ka bala, basi bilang matagaan mo kami advice. Next naman, isa mo sine. Ano ang step 1, step 2, step 3? Kaya ano ang mga food lang nga pwede namon i-kaunon, meantime, nga nag-start pa lang kami. Kaya ma-confusing si Doc mo, hindi man siya Yes, safe, nagulpihon mo yes, siya, okay. nga hindi man bala, salap lang ang himuon naman yung steps. So, sa mga gapamati sa ato, no, kung may ara ka mo access sa Facebook, may ara tada Life Without Rice. So, amo na siya ang ngalan sang grupo, pero ano lang na siya, representation na ang rice, ang all carbohydrates. So, 230,000 members ang ara da subong. Life without rice. Life Pwede Without tawag karon. Rice, pwede ka mo da join all food inspirations. You can follow whatever food is there. Kay kabalo ko sa Pinoy nga idea. Kung may kambal ta nga Life Without Rice, ti ano na lang kanon ko? As if bala rice ang gid ginakaon ta. But actually, damo available foods, no? Hindi kinahanglan gasto, no? Wala gid kinahanglan gasto. Kung may manok ka, kag ano ka, tinola ka, damo-damo, ada ang butang mo ka utan, tika mo lang ng kanon mo. Hindi na Kabitin sa topic. Bitin. Grabing information, gid no? Sige. Doc, ang gin-deal ko kay Doc, pwede siya ka-promote sa kundi siya pwede makita. Yeah, oo. Sige, Actually, no ga-coach, problem. No, health coach I ka. don't need promotion gid kay sa subong ang kinahanglan talang gid ya, ang advocacy ta. But if you want to know more, sige ko da post sa akon page, no? Follow lang Dr. Josephine Grace Chua Rojo. Ara na sa Facebook. Okay. Kag sa YouTube ang mga previous episodes ang mga Facebook live mi ara malana. Ara lang na akon ngalan na. Okay, So, thank you I so hope Kadami pag sa questions ko tani, no? Pero kasi maka-timpo, maka-invite naman kay Doc That's why nagligad ko pa ni Tani. Oo, ng more information And about that. lastly na lang, I actually wrote 3 books na about health and wellness. And naubra ko na siya sa time nga fasting ko because my longest fast before was 14 days. Okay, duha kasi mana. So, amo lang niya akong token of appreciation sa inyo. Kay Wow! May token para sa ako. Kay Thank since you. hindi matanaw. So, datanan. So, it's not just about, it's not just about weight loss. It's overall health. May diabetes, high blood, tumors, cancers, and how to naturally prevent it and Ay, wow, hopefully sagot reverse sa- it. Di siya mabakal.
i-message lang nila ang page kay directly na siya from Amazon. Usually kami ang ga-ship from Amazon and then kami lang ga-distribute diri sa Philippines. Wow. Doc, thank you. It's opportunity. Grabe. Kasi kasig lang na siya i-read 2 hours matapos mo na. Gabalotan, ay kami pamangkot. Kaya damo kami mga pamangkot sa imo. Kung ba may Time is limited. Dr. Josephine Grace Chua Rojo. Taga Bacolod nun, taga dyan. Yes. Proud Bacolod nun. Gani. Doc, thank you for your time. you. Doc, Alam mo salamat. ko dyan ang questions, but ang ining libro, siguro mga sabat ni siya. Yes. Whatever ang makuha naman, dire i-share naman sa mga Yes, actually, tagpalamati. pwede nyo gid per topic per chapter na and makakamo mismo, you can own the knowledge. Oo. Wala gid ko Thank you. lagi. It's Basahon ko ni. Yes, ginanang although I'm a doctor, pero ang akong da nga ginagamit no, ano gid ya ng kindergarten English. Maintindihan sang tanan. Yeah. Okay? Thank you very much, Thank Dr. you. Josephine Grace Chua Rojo. Doc, thank you for your time. Privilege gid para sa amon nga galing ang time ta ka biting gid ya tama, but anyway amon na ginang batas nagplamati ta bala no, make it a habit na magupod diri sa aton every Sunday morning from 8 to 9. Istorya espesyal damo kita makuha diri ano, Correct. updates and learnings kag mga special nga mga bisita. Biskan may isa pa ta ka oras, may feeling ko kulang mo. Kung totoo doon ang Usually, kulang Oh. gid. Pero sa kay Jo bala sa 635 da nga ano nga kalan-an kag car wash. Why di sila mga ga-promote rice? Do na. So kung Car wash. ka mo, kadto ka mo 635 car wash. So may baligaan mo sa salakyan sa may tubang sang NGC. Do 536 lang ngalan mo. Basta may ginabalik, may display di siya subong. 635. Sa amon mga Hindi follower tayo nga mga- hindi ta ka-great, sorry. Okay ka dami sa amon diri nga topic sa buong but mabawi kita next Sunday. Yes. And sa first Sunday sa buong, don't forget yung magsimba, Yes. no, proper diet, low carbs, proper may nga lifestyle, no? At the Healthy same lifestyle. time, ang i-enrich pagid naton ang aton yung spiritual life. Kay hindi na kuno physical nga body ang dapat naton yung buhion, but our spiritual body. Everything ang gina-provide sa Ginoo sa aton diri, even ang aton yung ginahawa nga gina-inhale, nga gina-exhale every single day. No, pasalamatan ta gini siya. Thank you very much. Inyo pagupod sa amon, Doc. Thank you very much. I hope next time makaupo kita liwat kag kaseksi kay Doc, no. Kag kitang-kita gid ang ebidensya. So masugod ko boss. Boss, lang kayo namin sudan to subong, no? Oh, sige. Sa liwat, ninyo ko po sila lagad kung si Hal Israel Sing Salanga. Kag ini naman si Mark Salanga. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon